agurkati i-file i-plastar ko dito cellphone. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balas itaw. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kari issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Miyerkules kakailan, petsa 21, iri bulan ti Disyembre, upatlayangan niya aldaw po, Merry Christmas kadatay amin nga sa ngapanan, iti deti nga tuwen 2022. Manipod po ti ENR Online, may danong ka na kayo, ti sabali man na parang, ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari ako ti pagayam ni Robert de la Cruz, para iti sabali pa nga may isang oras, ngayong kampanangidanon, kari di bumarbara damdamag, nga amo ka po nga apektaran ti biag ti tunggal maysa kada tayo, gagayem ken kamsat. Kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Di rin sa ganami apo nga damag nga intay pagsasaritaan Transport Group. Adireto apelada apo ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga automatic fare adjustment gagayem kay kabsat tunggal adda mapasama ka panagnato or panagbaba ti presyo digiti produkto a petrolyo. Nabayagan nga may sing-singasing detoy gagayem kay kabsat ngem kamo no apay nga saan nga paboran ti gobyerno wenno ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board.
gagayem ken kaabsat. Iti sabali nga banger, Estados Unidos, gunggong tuban na kano apo ti Pilipinas, sungsungrudan na ti Pilipinas, tapno makapungtot ti pagilyan nga China, gagayem ken kaabsat. So anat makunayo iti detoy nga obserbasyon wenno panang ipapan, gagayem ken kaabsat. Iti sabali nga banger, Taliban, na pamapawilan da po digiti babae nga Taliban nga makapagadal ikadigiti universidad kakabsat ken gigiem sabsabalit to po digiti Arabian countries. Department of Justice nang iparwar po iti lookout bulletin kontra ken ni Bantag ken ni Solueta agpada digitoy nga suspek iti pan nakapapatay ni Prexy Lapid. Ken ni Presidente Bongbong Marcos adda na po deti in patugaw na kas presidential spokesperson gagayem ken kaabsat. Iti sabalin tupay po nga damdamag nga pantay pagsasarita na po adda digiti si senador kano po nga mangipurpursigi nga agbalin nga libre ti panagadal digiti mayat nga agbalin nga abogado gagayem ken kaabsat. Digitay contractuals gagayem ken kabsat iti biyang ti gobyerno maipurpursigi pay ijay Senado ti pan na kay paaymet kadakwada ti 13-month pay ngem kadagito yapo saan na mayabot gaputa naipaayan ti 13-month pay digitay taga gobyerno. Dagitoy ken sabsabali pay tampok pare ti maysa nga oras nga pangidanon mi ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadig iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dadig iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dig iti minatay yu iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto kendi kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na inkalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kayo matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kanato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adto ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Kuwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Okay, adan na panabasa po sa ngapulo kito 4 minutos kalpasante alas 12. Dinggen yu deti apo kang ronan na kaditi padang da pagad-adalin na gagayim keng kamsat. Amo yung may sa ti pamasahe or plete ko nata yung Ilocano, kaditi dakkel nga i-budgetan tayo apo, wenno ila i-porsupuestuan tayo para kaditi agad-adal to include digitay inaldaw nga rumwari di pagtaengan nga mapan iti trabaho gagayem kay kabsat especially adda iti Metro Manila. Ngem ure kadatay ditoy gaputa ure ibaga tayo nga dakkel nga porsyento apo tinagnatuan ti bilang di addaan iti lugan especially motorcycle kaskas di gagayem kay kabsat nga adupay laeng nga po digitay mangnamnama kadagitay public utility vehicles pakiramanan na po tricycle kastamit na po itibiyang ti jeepney and buses gagayem kay kabsat ada dito panawagan ti maysa nga transport group idi dito yung aldaw iti mismo nga Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga adalen da kumati automatic fare adjustment gigiyem kay kabsat gapu iti masansan nya panagbaba panagnato kang runan na iti presyo digiti produkto nga petrolyo up and down adadete ngem adadu nga panagnato maingato ti almost 2 pesos or more than 4 pesos no agbaba less than a piso or more than a piso gagayem kay kabsat Inpete nga po ti Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines when PEJUDAP iti ni National President Boy Rebaño nga adalen when i-address na nato po nga singasing na iti LTFRB nga rumbeng nga ibase da iti desisyon da iti babaen ti Memorandum Circular number 2019-035 amangan laeng ko na ni Rebaño no mabalinda nga adalen dito ita gaputa isudamit ti agdesisyon no kasano nga addaan iti adjustment iti pamasahe di panakaingato or panakaibaba ti babaen ti memorandum imparwar nga naiparwar dito in 2019 nakasaad apo digitay sumaganad nga rumbeng nga mapanunot wenno maikan importansya
para iti formula ti pamasahe. Gagayem ken kamsat. Masapul nga the official report manibut ti Department of Energy iti fuel prices, total operating and maintenance cost base apo ti survey nga maadal ken maimbestigar nga digitoy ket in kasa gagayem ken kamsat ti LTFRB kadwada iti operators ken drivers ken sabsabali pa nga adday ti biang ti land transport service ken kang runan na base apo iti fare wenno maibasar deta iti pamasahe sakbay nga maaramid ti adjustment. Gagayem ken kamsat deti formula ket agbalin na po nga fare adjustment, fare base para iti cost share in total operation and maintenance. No para kanyak adda pagimbagan na deto gagayem ken kamsat. Ngamin no agpila ti petisyon digiti taga transport group address to LTFRB gagayem kamsat. It takes time at idog nga oras panawen tibusbusen ni LTFRB sakbay nga aprobaran na. Kaasimet apo digiti adda iti transport sector gagayem ken kamsat nabayag to na po digiti adjustment no duma adda pe hang nga maituloy nga fare adjustment gaputa insigida apo nga bimmaba di presyo nagsubli napasamak deta na po dito syudad Tilawag para iti tricycle no malagipyo gagayem ken kamsat adda I think last year adalen ti sanggon yang panunsod ti fare adjustment idibigla nga maguyod apong agpababa ti presyo ti produkto a petrolyo ket kaasimet apo digiti adda ti transport sector para kanya ka gagayem ken kamsat kabukod ko nga kapanunutan wenno panirigan deto nga ba naggagayem ken kamsat. Okay. So, anapay dito bentahe no adda ti kastoy gagayem kamsat no daduma parang dingi bulag yung mga taga LTFRB and other government agencies kadito arungaing dagiti taga transport sector. Anong ginagawa ng transport sector? Agar aramid da apo iti transport strike gagayem ken kamsat nga pilpiliten ni gobyerno nga supusupan DJ kaawan ti pagluganan digiti tao babaen ti panangusar da apo kaditi public or government vehicles wenno sinuman apo nga voluntaryo adda idin digiti pasamak gagayem ken kabsat nga digiti drivers operators nga awan pang namnamaan na gaputi kaadu DJ kaatidog DJ na ituding transport strike or transport holiday gagayem ken kabsat piliten da apo ti mapanagpasada nga ipawil digiti kakadwada anat mapasama kiti kalsada agbibin na to da apo baragenda panguren da digiti lugang agpasada kaputa ti kang runan nya gagem ti transport strike apo iparalisar da ti transportasyon kakabsat ken gagayem sumaliklikan digi jay nga bambanag gagayem ken kabsat maliklikan DJ maunsame nga adjustment nimet nga rod LTFRB ket gaputa bimmaba na po DJ presyo ti produkto petrolyo while and the time nga idingdingeg da po DJ DJ petition hanamit nga ikantay idat ti kastoy ti kabayagnan nga nga ato ikantay idat kastoy sadang tumit la isubli DJ plete yung ganon gagayim ken kakabsat di ba DJ ti maysa ka digitay abak wenno pakabrukan apo digitay taga transport sector gagayem ken kabsat namuna ta nung imato apo ti produkto a petrolyo sumurot nga ngumato ti spare parts digitay lugan gagayem ken kabsat saan taymet nga ro damadamag apo nga bimmaba ti produkto a petrolyo bimmaba met ti kastoy nga piyesa guma sabsabali pa nga especially deta guma gagayem kay kamsat suhaan met apo nga kasjay so dakkel apo nga abak diti taga transport sector while nga no adda ti automatiko nga fare adjustment ada proposal idin nga no bumatog agbalin nga kastoy ti presyo diti produkto a petrolyo per liter kastoy iti may aplikar nga plete DJ first 5 kilometers kastoy minimum fare then adjustment kastoy kasjay kakabsat king gigim so awan apo ti mabalin nga pa nagswitik iti kasjay apo nga pasamak gaputa adayupay apo DJ pa nakay patungpal ti fare ti
adjustment wenno pagninaan ti bayad ti kada litro ti petrolyo. Next week pa laeng tatanadan advisory coming from oil companies gagiyem kay kabsat may iparwar di jayen. So by aldaw ti Martes nga implementasyon na, let's say 6 o'clock ti bigat amamon nga and that time iti aldaw ti Martes nga masansa na pa nakaipangato na isun apo iti rugi DJ fair adjustment base kanijay na iparwar apo nga presyo dagiti produkto a petrolyo gagayem keng kamsat. So kas ko nakitayen digiti imbinsa-binsakon maliklikan apo digiti transport strike gagayem keng kamsat, maliklikan ti panagawan ti tao nga mapaniti pagtrabahuan gagayem amuyo na ada transport strike anat mapasamak mairaman ti riding public gagayem keng kamsat. Apay saan da nga makadanon di pagtrabahuan da, especially digiti pagtrabaho apo iti biyang ti pribado gagiyem kamsat and even government workers gagiyem mairaman da apo maladaw da or makaltasan da or handa nga maswelduanan gaputa ti magitrabaho apo adda diti policy ti every company nga no 1 hour late kan or let's say more than 1 hour whole day absent kan adda kasjay or kaltasan na kanto ni kumpanya kaltasan na kati mano a milyon, mano a ribo ti mabalin niya maapektaran iti kasjay. So dapat apo ikan importansya. Nabayagan niya mailunglungalong detoy. Automatic fair adjustment kada ngumato or bumaba ti presyo digiti produkto a petrolyo. Gagayem kayong kamsat. Adapay ngamin digiti gasoline companies, gasoline station nga epektibo no kasi nga oras bumaba ti presyo ti krudo. Kunada 6 o'clock kuma, 6 o'clock into numalem, di na pa imbaba. Ado ti may reklamo kasta nga gasoline station. Adamit digiti insigida nga agingato nga ti met reklamo apo ti publiko, apay deti ginatang na iti last week, ison ayati ilako na ita kadeta nga presyo. Dakas jay, kakabsat king gigiyem. So yung fair, yung automatic fair adjustment, para kanya ka, dakkel apo nga agbalin nga seguridad tapno tuloy-tuloy ti transport services, public utility buses, jeepney to include tricycle and taxis. Sapay apo tano kasto mapasamak even tricycle. Nupay hang amin na saklaw apo ti LTFRB ti tricycle gagiyem kay absat no diget saklaw ida apo ti local government units especially ti lawmaking body sanggunyang panlalawig sanggunyang pabayan sanggunyang panlungsod kakabsat isuda apo iti mang disdesider iti deta nga banag kakabsat ken gagiyem ngem sapay ta adda pamuspusan digiti taga local government unit especially apo iti pagpandayan linteg kariti munisipyo ken syudad nga maadaptar no ana di implementar apo ti LTFRB or pagibasaran da tapnong kasjemet ti mapasamak hanga dete tunggal agnato ket agpila ka ti petisyon into naman narima nga dingdinggen da ti petisyon bumaba di presyo di ibasura da di jayen dete nga rod aldaw nga nagkarga kat gasolina, nagkarga kat diesel or petroleum products nga saan pa nga naaprobaran DJ aging gana nga na ibaba DJ presyo di produkto a petrolyo. Yun yung hammet nga ron nga ti iparwar ni LTFRB ket ikantay ti biang di jeepney, buses, taxis nga mangimplementar tinangat nga nga plete tanumalpas deta kas aldaw nga panaka-delay ti implementasyon detoy makaabot da yamet nga ron nga kasjay and at the same time gagiyem ikaman ida nagastardan apo so deti apo ti maysa kadagiti mabalin nga bentahen o kas pagarigan na ikan ti tsansa ni LTFRB deti nga panawagan apo deti transport sector nga adda ti maaramid nga automatic fair adjustment base gagiyem kay kabsata kadijay agandar nga presyo digiti produkto a petrolyo. Ket no 1 week nga nangimato ti piso in ngato dati no mga sentimos di plete after a week ket nagbaba as jemet laeng agsubli. Tikunakon adut maliklikan ti babali na pan nakaparalisar ti transportasyon nga agbalin nga pukaw digiti tao especially apo digiti magitrabaho estudyante ken sabsabali pay kakabsat ken gagayem. Di ba? So nga para kanya ka better nga ikan importansya apo ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board deti nga panawagan no mabalin pa ket di nga ti kongreso ti mga rami den apo tapno ti kasta mas lehitimo di linteg
nga dapat nga i-supervise or mando from the government gigiyim kay kamsat to LTFRB nga DJ ti suruten da no bilang ag nga to apo ti presyo digiti produkto a petrolyo or bumaba. Saan lang nga puro adjustment gigiyim kamsat ang mga met na timet adjustment ada kasi nga kasi ti kay batugan ti plete gapot kasi ti nagbalin na presyo ti produkto a petrolyo no kunahan dakit no agbabakit saan met nya bumaba di plete saan na dapat dakit automatic nga panagnato automatic nga panagbaba base apo ka DJ parang scale yan scale dati kuma di fair dati ba ka ibatuga let's say piso dati DJ 60 pesos DJ presyo ti gasolina or produkto a petrolyo no nagbaba dito agbabamet detoy masapul apo nga patas gagiyem kay kabsat tapno saan met nga maatiwan ti riding public di pa nagngato gagiyem dakkel nga pukaw gaputa ngumato DJ pamasahem ngumato DJ inaldaw nga expenses mo let's say magitrabaho ka or agpapaadal ka gagihim kay kakabsat di ba iso nga teko na kon ulitek paraanyak pabura ka po nga dati maramid nga automatic fare adjustment gagihim kakabsat no dati ket paburan ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board so dito apo diputado tayo apo si senador no mabalin nga agbalin na po nga legislated act to be implemented by the LTFRB mando coming from the national government gagihim kay kabsat mas napimpintas pay tila engen implementing agency ket tibiyang ti LTFRB tapno malikli ka na po adu pay digiti protesta no kasta nga nangato unayen ti presyo digiti produkto a petrolyo ngem ti umuna-unay nga maapektara na po pagkangimato apo ti biyang ti produkto a petrolyo bayad ti produkto a petrolyo ti transport sector gagiyim kay kamsat DJ nga rutin nakakaasi kadakwada in fairness apo kada iti taga transport sector DJ panagngato DJ gasolina bayad ti petrolyo nga di damit insigida nga maimplementar DJ adjustment so DJ ti kamkamaten da para kada ti singasing da nga maarami da po ti automatic fare adjustment. Okay, agyaman tayo po kadi sumaganad TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaeng ken isang Ngunyang Bayan member Honorable Telwin Tapawan. Amin na po makasapulan nyo ang serbisyo para ka dito construction patakdirin nyo, mabalin na kayo po nga Serbian ti TMT Construction Company. Manipod materials aging gana ti panakapatakder dito kaya tiyo apong ipatakder. Agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan. No darikrik na inyo apo iti Baguio ket kaya tiyo ikonsultar ti doktor. Mapan iti papagtalka na doktor. Dr. Alan Taylan manipod apo iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Engineer Neil Jose. Manipod apo iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service, nga masarakan na po iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag. No, kaya tiyo apo, kaya tiyo nga paserbisyon, dito aircon units, air conditioning unit, dito ilugan nyo, mapanlay nga po iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service, masarakan na po iti Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag. Can thank you very much, Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, USA. Agyaman tayo pa ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando, iti Ili ti San Nicolas. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tilawag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns sa babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, dyan na panabas, 35 minutos kalpasan. Ti oras tayo ng alas 12. Oy, napagsasaritan tayo metin laing na po ti may panggip itibiyang ti transportasyon. Amuyo ka di nga kalpasan nga binyag ti LTFRB ti Oplan Isnabero para ka riti driver sa pong Isnabero agpili ti pasahero, overcharging, agagiyim kay kabsat. Adda na po garop duagasot ti naireklamo iti Transportation Franchising and Regulatory Board nga Isnabero nga taxi drivers gagiyim kamsat wenno digitay manglabas latta ka diri agpara nga pasahero. Dito nga bilang nga po ket italae nga bulan ti Disyembre.
no sa dinno nga binyaga po ti LTFRB at ti Oplan Isnabero tapno may reklamo digiti drivers nga agpili kadagitay pasaheros. Kinuna ni Attorney Jocelyn Tataro, LTFRB Franchising and Monitoring Division Officer in Charge, nga dadugasot ket walon nga reklamo nga naawat da babae na po kaditi may makungkuna po nga Oplan Isnabero hotline sipud Disyembre 1 aging gana iti Disyembre 19. Kaduan kaditi na reklamo ket digiti agkontrata oy balawal pala yung mangungontrata. Sobrang singir saan niya panangisakay panangipalugang parag sardeng tapno pick upen digiti parang pasahero segon kani Jocelyn Tataro, abogado Jocelyn Tataro. Binagaan ni Tataro ti publiko nga sa anda nga pangadwa nga mangireklamo kadagiti Isnabero ken agkongkontrata nga drivers, especially taxi drivers gigiyem kamsat na ipalagipay nga adda apo ti kaibatugan nga dusa digiti drivers nga digitoy ket mang parigat kadagitay pasaheros. In palagip ni Tataro manipod daw ti LTFRB nga ti umunang ofensa mapatawan ti multa 5,000 pesos DJ driver. May kadwa nga ofensa wenno may kadwa nga panangaramid na sa 10,000 pesos ken multa nga ti multa na ken 30 ket 30 nga aldaw nya pan naka-impound DJ Lugan ken hindi may ikatlo nga ofensa gagiyem kamsat 15,000 pesos ti multada ken kanselado na po DJ prangkesa. So dito nga probinsya gagiyem ken kaabsat awang nga taapo ti karbayan ngem adumet dito maagreklamo apo iti biyang ti PNP Traffic Division nga mangireklamo kadideta overcharging panagpili ti pasahero gagayem kay kabsat ken sa balipay sapay apo ta agbalin nga alerto ti publiko or aktibo ti publiko tapno may kan pagmenna-mennaan aglalo ta Christmas time adumit nga ro din na po digiti nakabakasyon adu digiti umay agpasyari na po kaditi lugar teo no diti lugar teo nga mabali namang itunda gagayem ken kabsat iti isuda digiti mabiktima nakababain nga imahen ti kabukbukoden te nga lugar no kasjay. Okay, so dito pangipalagi pa po nga mabalin tayo nga ireklamo digiti drivers nga digitoy ket mang singir kada tayo itinangina or dito mang labsanda tayo gaputa addamas adado nga mapanda pick upen ni Jay asidegmo digad handa ka nga pick upen yung mga problema gagiyem ken kaabsat dito kabukbukodan te nga lugar nga dito apo saan nga napintas apo nga maaramid kadagitay sa nga ili wenno turista nga umay iti kabukbukodan tay nga lugar. Okay, 39 nga minutos kalpasan ti alas 12 dito pay agan annad tayo gagiyem ken kaabsat kadagitay peke nga kwarta aglalo ket kadasar ti kwarta tatta kaabsat ken gagiyem amuyo kadi nga adda arestado nga dua nga Cameron National ije syudad ti Taguig gapo iti minil-milyon nga peke a kwarta pakirmanan dolyar ken peso gagiyem ken kamsat base abot initial investigasyon ti pudpudno nga currency notes nga mosusar digiti pudpudno nga currency notes ket usaren digiti suspect idi umuna ken may kadwa nga transaksyon na sakbay nga ilsukat da po digiti peke nga bills aglako digitoy kaditi peke nga papel nga iti nabababa presyo na tapnon magutigot da digitay biktima ayon base apo kaditi umuna pa nagipasukat da iti kwarta gagiyem kamsat so ikanda digitoy iti husto pay laeng nga kwarta ngayon, dito may ikadwan, gigiyem, ken digay sumarunong nga transaksyon na dito yan itid da dito peke nga kwarta. Dito ket base apo itibiyang ni Southern Police District Director Brigadier General Kirby Craft. Narikubre, manipod ka dito nga ganganaet, dito peke nga kwarta nga papel, nga dito ket adda balur na nga $1.7 million. Wenno nasursurok ngem 2 milyon pa nga piso gigiyem kamsat nya digito ket puro 1,000 peso bill gigiyem ken kamsat adape na alang nga paltog 33 revolver ken may nga peke nga identification card
nga maususar babaen ka rin tapno ipakita da nga iti sarili da nga kas doktor iti United Nations gigiyim kamsat ibagadang isuda doktor from the UN United Nations nasamsammet iti hideout da iti Makati City ti peke nga kwarta nga mababot ti may sa milyon na dolyar. Sus Maria Josep, that is more than 50 million na pesos no ka may sukat da amin na ngim no nabababa ala 50 milyon ko namon na dito ti mismo nga napirmaan na po babaen ti Central Bank, Bangko Sentral alagi na alang kwarta nga peke kadakwada. Mensahe digiti nabiktima ket mabalin pay apo nga mensahe ti PNP kaditi nagbalin na biktima rumwar digitoy tapno manayunan ti kaso da nga maipila gagiyem kangsata segon ken ni NCRPO Regional Director Major General Junel Estumo. Kabayatan na binagaan ti Bangko Sentral wenno BSP ti publiko nga agtalineda po nga sensitive wenno mangkita kaditay kwarta gigiyem ken kamsat gaputa namnamain na po iti panagraira digitay peke a kwarta iti daytoy nga Paskwa gagayem ken kamsat. Okay, diri sumagmamano apo nga aramiden tayo tapno malasin tayo apo ti peke ken saan nga kwarta gagayem ken kamsat adda digitay advice apo manipud ti tibiyang ti Bangko Sentral ken sabsabali pay apo nga sabsabali pay nga ahensyas ti gobyerno tapnon ti kasta ket maano tayo maamuan tayo DJ peke nga kwarta gagiyem ken kamsat do adda ti panagdudua tayo DJ gemte nga kwarta kas peke mabalin tayo apo nga ikumpara DJ kulay kaditay sabali nga kwarta nga kaparehas na apo ti gatad no 1,000 peso bill di kumperam ka DJ may isa nga 1,000 peso bill gagiyem kamsat tapno makita no peke wenno saan DJ kwarta gagiyem ken kamsat may kadwa apo nalinis DJ gigaman nya kwarta gagiyem ken kamsat ti may isa kadiri saan nya matulad apo diri agar aramid ti peke kwarta ket DJ tela DJ papel DJ kersang DJ papel nga nausar apo para di pudpudno nga kwarta dito ket may isa kadagitay kalidad nga inranta apo ti Bangko Sentral ng Pilipinas tapno malabanan apo dito agar aramid ti peke nga kwarta. Di ususto nga kwarta na aramid apo iti makungkuna nga abaka ken cotton fibers wenno cotton fibers kas protection gagiyem kamsat kersang DJ numero ken imahe gagiyem kamsat DJ ladawan diti panaginigem mo pala nga po marik namon nga rumbeng nga adda iti nayon nga kersang DJ kwarta gapu pay laeng kas DJ numero ken imahe gagiyem ken kamsat DJ peke nga kwarta apo alisto pay nga ma-damage gagayem isu nga DJ apo sumagmamanulaeng apo kadi tips wenno mabalin nga tayo tapnon ti kasta makita tayo apo DJ peke nga kwarta alisto nga maperdi apo DJ peke nga kwarta no nabasa DJ husto nga kwarta kasla detay basti ko may tibulsa DJ ruwaten nga malabaan saan nga insigida apo nga agwaras di pa printana ngemket di peke nga kwarta malaksid apo nga agkusnaw agwaras di pinta nga nausar king kuana no kolor na deti apo ket alistupay nga mapigis no mabasa gagiyem ka amsat numet no mamagaan adda deti kasla panagkukot na gagiyem ka amsat DJ peke nga kwarta ken mabalin nga maperdin detoy ada watermark ti hususto nga kwarta ada watermark di imahen gigiyem ka amsat iti akin kannawan nga parte di kwarta kasapulan laeng nga isiray kung nato iti Ilocano DJ kwarta iti init tapno makitam no kapada na DJ imahen gigiyem kamsat napimbinta sa po nga maadal no makita DJ ultraviolet light di init gigiyem kamsat nga maususar kas detector gigiyem kamsat security thread
diti the security thread kasla diti amoy diti masatsat nga sako yung ganon gagiyan kamsata ada ti papel di papel nga kwarta ada security thread na nga dito apo ket mangi paniknek nga addad nga isuna ket original di 20 kada 50 peso bill adaan iti 2 millimeters nga kaakaba apo di security thread dinto ati 100 mas nangat-ngato adaan iti 4 millimeters nga kabingbing na or kaakaba na kasa security thread ken mabalin niya makita dito hususto nga security thread dito pay 100 agpangato gaputa nagbaliw apo ti agbaliw ti kolor dito no maitagilid gagiyem ken kamsata iti panangkita gagiyem ken kamsata hologram anati hologram may isa kadigitay adadapay nga saan nga matulad di agar aramid ti peke nga kwarta gagiyem ken kamsat ket didi makungkuna nga hologram nga makita laeng deti apo iti 500 peso bill ken 1,000 peso bill nga kwarta deti ket adaan iti nagtimbukel nga hologram patch gagiyem kamsat iti aking ngato nga kannigid nga paset apo iti sango DJ kwarta kas kumadete security thread nga nabaliwan na ti kulay na dito ket tagilid ipasikig mo apo ti mangkita ijay kwarta kitain tepe apo dito serial numbers dito serial number ti kwarta gagiyem kamsat adaan iti dua nga letra ken inem nga numero dito ket rumbeng nga dumakkel ti dadakkel ti panakaisurat na manipod iti kannigid nga baba DJ serial numbers ket addaan iti makita nga letra gagiyem kamsat no itapat tayo isiray tayo gagiyem kamsat tapnon saan nga maulit DJ serial number manipod dito sa baling nga kwarta nga dito ket sigurado nga senyal no maulit DJ peke nga kwarta gigim so DJ apo digitay mai papaay ka dito pagilasinan tapno maamuan tayo ti peke ken saan gaputa base apo ti Bangko Sentral dakkel ti posibilidad nga agreira ti panakaiwaras digitay peke nga kwarta iti daytoy nga Paskwa. Daytoy ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan da pa iti produkto nga para kaditi tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nababbaba agastos. Gumatanen kaditi Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kaditi aming nga klase ti mula ken para kaditi tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa yung may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangatwa na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay,
Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Purupur, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di kiti cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Dami na bati, inem a minutos, kasangwanan, ti oras tiyong nga alauna, kakailian. Okay, amuyo ka di nga iti Senado, babayin ka ni Senador Ramon Bong Revilla, ipurpursigi tinasaw nga Senador Apo iti gakat nga nakaipanaunan ti pan nakaipaimet ti 13-month pay kada iti contractual workers iti gobyerno. Ito na, gagiyem kay Kamsat. Nabayagin na pong ado di kiti mangilablaban iti kastoy, nga may paayan da kumamit iti benepisyo nga kas kada iti regular employee. Ti Senate Bill number 1621 nga inpila po ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. kinunana nga rumbeng nga makaawat met ti 13-month pay. Uray no digito ket contractual sa wenno job orders iti biyang ti gobyerno. Gagiyem kay Kamsat. Gaboy dumas asideg nga Paskwa kuna ni Revilla nga adu digiti nagagaget nga empleados nga makaawat ti 13-month pay. Ket digiti kakadwada nga digiti ket contractual sunod job orders iti gobyerno awan ti maawat da nga digiti ket agpapada meta po nga agserserbi iti biyang ti gobyerno. Ti 13-month pay ket may isa nga monetary benefits gagiyem kay Kamsat nga kay batugan di monthly basic di ko natin monthly basic compensation di sweldom 13-month pay may kasakapulo ket talo nga bulan nga sweldwem gagiyem Kamsat nga mauawat digiti empleyado computed rate deta nga may papaya po rata kun ako ba nga may papaya po kadito sa amin nga regular nga empleyado kas mayalubog iti presidential decree number 851 nga etiket na ipasa wenno na aprobaran di 1975 Kenti Labor Code of the Philippines. No agbalin nga na anay nga linteg tigakat ni Revilla makaawat ti 13-month pay digiti agserserbi ti gobyerno nga digitoy ket addada iti contract of service scheme job orders arrangement gigiyem Kamsat ken saan nga makaawat digito iti benepisyo wenno allowance nga maited kas maitited kaditi regular nga empleyado ti gobyerno. Kinunapay ni Revilla nga digiti kontraktual nga agtrabaho iti gobyerno ket addaan damet iti napapateg nga papel para iti umiso nga pannakaidanon ti serbisyo publiko kadagiti umili. Di trabaho da
ket kaas kadagsen metlaeng ti trabaho digiti regular nga empleyado segon iti senador. Awan ti duda nga isuda ket ka tapat wenno kay batugan di gagit digit sabali nga dati gobyerno baka nagagagit pa iti sabsabali nga contract of service no contractual employees kaysa digiti regular. So nga rumbing laeng nga maikan digito iti maawat met nga regular nga wenno maawat nya kasti awaten digiti regular nga empleyado. Second inventory ti gobyerno wenno ti government human resource idi Hunyo 30, 2022 adda ti pakabuklan nga 2,462,534 digitay agtrabaho ti gobyerno. Addaan met iti 642,077 wenno sumurok kumurang 26% nga pakaibilangan wenno pakabuklan apo ti workforce ti gobyerno ti bukbuklen digiti job orders ken contract of service personnel GGM ken kamsat ayun so sapay apo ta may kanti importansya detoy anak nga empleyado ti gobyerno. I'm not contractual or job order iti gobyerno ngem para kanyak husto deti takder ni Revilla nga digitay contract of service contractual job orders baka narigrigat pa iti trabaho da ngem di trabaho digiti no daduma digiti jukos job orders or contract of service gigiyem ken kamsat maano da pay ma require da pay even holidays well nga digiti handa nga handa pa nga covered apo kaditi sa bali nga benepisyo gapo handa nga covered ti civil service kakabsat ken gagiyem. So napintas unay nga napanunutan ni Revilla detoy ken mabalin pay apo nga maliklikan deti analysis ada analysis nga digitay politikos government officials pagtanaw ng utang na loob bayad ti utang nga naimbaga nakem ti panagalada apo kadigitay government employees nga digitoy ket maipan kas contract of service or kakabsat ken gagiyem ada kas di apo nga panangipapan or analysis gagiyem kabsat nga panagkita husto nga analysis di jay kitain nyo no agbalyo ti administrasyon etsepwera amin nga kontraktual yan ta munisipyo yan ta kapitolyo wenno yan ta city hall gagiyem ken kamsat that is not only ni Ilocos Norte even other parts of the Philippines kas di apo ngamin no sino digiti met nagbalin nga kaalyado daan sino digiti simuporta kada kwadaket isuda met ti ipanda ngem no adda detoy maipan nga 13-month pay or anyaman na classify apo iti benepisyo ka dito mabalin nga maliklikan ti gabur unay nakadado unay apong alaenda nga empleyado ti gobyerno gagiyem ken kamsat nga mabalin na magitunda ti pannakabrok ti pagkabanan ti gobyerno gapot adu digiti simuporta adu met digiti pagustuhan da digiti politikos o opisyal na ngabak nga opisyal digiti pagkakitaam ton makadkadan ti kaban ti gobyerno gapot ti kaado digiti contractual sa kada job orders gagiyem ken kamsat nga duduma mairaman pa even permanent employees gagiyem kami nanuan dagkadwa ta local chief executive mabalin niya yaramidan at basol na mabalin niya ipalapal na itransfer na or anyaman kakabsat so digiti apo digiti narigat nga nga panunutin iti biyang ti gobyerno gasin nyo siksikan iti biyang ti gobyerno at dapat digiti pangopisina ang gobyerno dandani awang pagnaam ti kaaduda nga empleyado no to bubrada unay ti nakadado nga empleyado inje may nga opisina andani awang pagnaam ti panagdidikket digiti lamisaan da gagiyem ken kakabsat saka mo no function da pa yun no baka may function ti kada lima nga kada limang even national government apo di ba ko-questioner da adda assistant secretary adda undersecretary adda amin kakabsat ken gagayem iso nga sapaya po tagbalin nga lintig dati nga babalin nya mang screen iti kaaduunay digiti kayat nga yemplyo ni mayor ni apo gobernador or sino man apo nga local chief executive to include digitay lower position sa apo kaditay local government units. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ni dating aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto ladingitin mi apo ti sa mga panakaidahanon manen iti programa tayo tinapalabas iti dating aldaw yung padaanan nyo apo yung tunubigat
Mawalin niya, tuloy-tuloy tayo na po. Ada dito i-uswat tayo apo nga adjustment. Tapno di kasta, dadapay nga mapapintas apo ti paragserbi tayo. Panangidanon tayo apo karito damdamag, iti programa damdamag ni Berto pakiramanan ti Tina Palabas. Dahil di bagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz, kinadwag iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sapada, agyaman kam tingkay panagdingeg, kenin kay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kariri isus, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto akarikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag